Nanglitum media according jiratum nang chitong thekpot nanglitum phang ninga klong pena kero pilo carbing long arada pharma pen BJP a party ahin pen nanglitum kero pilo lasinon nanglitum atheng no nilitum kethan ponji kangtung bangke carbiang long along lata isi apur kimu kimanji apan dambom lo lason si nilitum ahin pen ke theklong dolo athe pipot ma ilitum 1986 a movement dolo 1995 ahut MOU itum agreement chitoklo pinangana kichun dolo halake ilitum gazette notification anta doponlo sta adhek kichun che dula lapen 2011 na ahut ilitum MOU chitok det pen hele rongrang hele kaman pen itum kache dan pen kache song pen ajok ilitum MOS 1 agreement chitoklo 2011 aninkan lapen 2021 aningkan MOS 2 ini tumako puthot song trok atum pen ini tum MOS 2 chitoklo laswang bong pen ini tum akinang sok abotai ini tum rat atum political party atum pre-exam political party atum socio organization atum student organization atum dak ini tum aphan akinang sok ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor ilitum ka demand autonomous state lo sitame autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state anpali uni detma lasong bong sita ilitum isi alam the chikroilo je ilitum autonomous state long lelang pusitame ilitum power bangke isi pen vansi ilitum laso power bangke autonomous state kilongji kapate bok het ji aphan itum claim pon nang pu puching waisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita laso mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP a party karbiang long ki japon team karbiang long atum bikheke dak aman ki thenai Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon lapen alang lilong haladak ilitum non hejong ki haipon ilitum AMP Omor Singh Tiso sar lapen MLA Dorsing Ronghang sar atum lapen tim karbiang long atum japon si karbiang long pen isiabutung dampen ilitum aphan lanon agreement date aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin den pachun nei pu laso anut phan kache tongdam amini sar phan chi tongdam pen lanjot kali karbiang long tim karbiang long CM sar atum japon si long kep autonomous council atum phanta pangrum pensi huladak Delhi rong sopi long chingbai chingsai lo laso chingbai chingsai pen che don si isi langdam lo ilituma council along ke abanda banai lo ke thenai lo laso pot ilituma bangke power da omchon lasong bong pen ansu se power ke palong je phansi ilitum bangke la 125 amendment ahut MOU MOS 1 2 sidame do an la MOU long pen chunche MOS long ki chunche 1 long chunche 2 long chunche anta eke logot pachun nahi pusi litum tim karbiang long pen ki japon CM sar MP sar MLA sar atum la soputhak klardak pen home minister phan 25 July arni chitong damlo hala so chitong dam pen ladak 125 amendment hosi la do ana hormu pachun pon nahi pu udet pen aphi demand charter memorandum pidet pen aphi laso demand charter memorandum pidet pen halangli pen ilitum aman ki the home minister Ratna Singh home minister Amit Shah alangli ilitum aphan reply pilo je nilitum ahin pen state home minister phansi arpu peklo lapen state home minister si ladak kangchap kangsai laso akam claim bomlo laso kangchap kangsai abangke jongsi lake jongsi tanglo pulo tangte chikloyon aphi nanglitum laso committee tum phan nanglitum demand amokhaan nilitum ingchap ingsaipo laso demand charter amokhaan pen lang pen nanglitum aphan puthot aku kipachun ji aphan kachingwai aphan nanglitum phan nang hang ponpo pula sonsi ilitum phan positive pen isi kilong pon dolo pusi ilitum phan todap adap nili aman kido MLA sar Dorsing Ronghang sar aphan phone pen chingkilo alangli phone pen nili phan nang thanlo lahai hindo lapen halaso longkep a council atumang bong pen bangke Boroland pen promote boro tadulo lapenapu Tripura pen dadulo Khasi Jointia Garo tum dadulo Mizoram pen dadu pusipu haladak lasi laso ang bong pen
ana bangke ilitum Karbinglong Autonomous Council alidar CM sar tumsi Japon lasi lasong bong pen itum ningke cha rong bangke lalo lasita me isi ang deng a step ke kichunpo lasi punat kachesong ahut ke latum hile kaman pen pinangan ilitum along avia phik kibunang kithinang laso na bang puda dolo laso aman si ilitum non longpo lasi labangke ilitum Karbianglong arat along dak political party doan lapen socio organization doan dak kaprek NGO pen chenglok ke thek kire tum sitame laso dimalong itum kachirap kachitodu nai akinang so dolang lapen kachirap kachitodu njia phansi nilitum mahin pen rat aphan stame chuning ripon lo ke thek kire tuman stame chuning ripon lo lasi lason ilitum aphan correspond thek lason ilitum aphan nang kachingwai pen kipachun pon thek aposi central government home minister Amit Shah aphan lapen ilitum non third time along Prime Minister Narendra Modi Prime Minister aphan stame Karbianglong arat hoi East Karbianglong BJP hoi Karbianglong BJP hoi pen stame alang liphan choroparlo lapuson dak kipa phihup lada kipa phihup pen kipa prang ponji aphan six sidula jakong ansu se nang kipa bat pi aphan alang liphan nilitum ahin pen akiro pilo athe pipotma pulangdam lo pulo tangte ilitum along non kidobom a council ke adhek alam ilitum chithan etme sida adhek alam ilitum ka chithan aphanta akasik sakdo non jong si 6 sidul alam lang lo pulote ilitum laso 6 sidul non amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all laso si mandet